Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtalna kayon, tairugi tayon ti sarsarita ana paulwan, ti dakes nga elemento. Iti maysa lugar anapnuan kinadatdatlag. Maysa abaro ti agayat, iti maysa nga immortal. Ti asino man ang makasarita ti babae nga immortal, ket mapaayat daytoy. Tunggal kabos ti bulan, agparang tinapintas adayag. Iti maysa nga aldaw, ket nagmalas maten. Nadadal pa ito motorsiklok. Rabi iuna yan. Awanin ti sabali a pagpatulungak. Kapilitan nga ukod at aging ga makadano nak iti kabalbalayan. Sabay nagsipngot iti da ito abanda. Tilaang silaw ti motorsiklok ti agsirserbi alawag ko. Adda babaya masirayan ti silaw ti motorsiklok. Umasadad ka, lalaki. Ha? Di ka agbutan. Basta umasadad ka. Makaayo ti boses na. Nagmayat dangdangan. Umay kan. Umasidag akiti ayon na. talon nga aldaw asaan anag-awid ti gayem mo, lare. Uwan nga rod na. Tilaang motorsiklo na tinasarakan itiigid ti kalsada. Sa dino nga tan tinapanan ni Pare Ador. Lare barok, sapulen tayo ti anak ko. Tulungan dak kuma. Di kay madanagan na nasitang. Sapulin mi ni Ador. Di ka magpatingga amang sapul kan kuana. Nanang, adakon! Ne, Ha! Ador anak ko! Sa dino tinagapuam! Ne, nanang. Apegas lamas daw kayo ang nakakita kanya. Apay nga itakala ang agawid. Katalong aldaw asinapul da ka. Anya? Talungal daw? Anya kaninday ta asasawan nyo mat, nanang? pudno day ta Ador. Talong aldaw asap sapulin da ka. Tilaang motorsiklom tinasarakan mi itiigid ti kalsada. Ha? No kasta, nakita yung arod ti motorsiklok? Sapsapulak nga miniti ng ibatsak. Aglayo na kumay kwerpo ti pulisya, ta ipablatar ko ang mapukpukaw ti motor ko. Ha? Tijak maawatan. Apay nga ibagbagayo at talo nga aldaw ang mapukpukaw ah. Kapsat sitang, pinagayaman ti dakes nga elemento ni Ador. Ha? Anya ti kayat mo asawan, kabsat ulimrak. Kita ni Ador ang nakatugaw iti sirok ti kayaw. Kaslamayaw awan iti bukod na panunaw. Itay pa'y atumalangkyaw. Ha? Sigon iti istoryam kanyak. Talon nga aldaw ang nagpukaw. Gamti matsungbat na ka. May salangal daw ang nagpukaw. Wan kabsat. Saan nga agsusurot dagiti ibagbagan na kanya? Sitang, napukaw iti datdatlag alugar ni Ador. Anya? Nataer ang lalaki ni Ador. Nalabit ang nakurso na daan ti dagas nga elementaw. Anya? Adda na pintas a babae nga agnanaed iti dayjay alugar. Ti asino man ang makurso na daan na. Kilatlatan nga agpukaw. Anya? Dakos daytoy apartaan, sitang. Amangan no agayatan ni Ador, iti dakos nga elementaw. Nagadumot na sabong day ta Ador. Asinong iti pangisagutam? Isagot ko kini Ayam, Lari.
Sino nga ayam? Ti babae akayan ayat ko. Nasken na may sagutak iti agkakapinta sa sabong. Agkita kami inton madamdama, ijay duugan na kayo. Anya? Agayatak launay kan kuana, gayem. Naidumduma ti kinapintas na. Ador, kaano pa'y amom ni ayam? Idi nadadaulanak iti motorsiklo idi na minsan na rabi, gayem. Iso titimulong kanya. Anya ka din ti sasawon ti gayem ko. Kasarsarita nak nagpaiso. Ngam sabali ti nakaiturungan ti matana. Naglagan pa'y ti panakisarita na. Innakon, gayem. Ador! Mabit line! Ador! Woo! Napanlatan. Kasla dinak nangag. Ay. Sabali at talagang ti aura ni Ador. Ay, tinasayat. Surutag iti papanan na. Nabanlog ako namang sursurot kin ko na. Adayon ang lugar dahi tinaturon ko. Ay, mas lasaan mo't ang mabambanog ni Ador. Imot na latta ti sabang. Dayjay. Nagsarding iti batog ti duugan na kayo. Kaslada kasarsarita na. Hangam, asino ti kasarsarita na iti abay ti duugan na kayo. Nagtugawan. Nagmayat ti panagisam na. Kilat ang nagangin iti nalamis. Dito yan. Sabalin tagparparit na kanyak. Umadayo akong iti dito yung lugar. Ipakaamok dito itong ninanasitan. Kadagi iti kalugar mi. Dito iti nakakitakan ni Ador, Tata Ulimra. Dito ilatan abay ti duugan na kayo. Delikadon, kakadwa. Anya ti kayo asawan, Tata Ulimrak. Ibabay adakdak kamaton ni Ador. Ket tidakas nga elemento nga agnana diti daytoy alugar. Delikado. Anya? Nukabos ti bulan. Ket saan pa'y lama kasubli ti lugar tayo na Ador. Agnanayo na nga agpukaw. Anya? Simurot ni Ador iti dakas nga elemento. Isu nga agpagkad ti biyag na. Alan, umanaw tayon iti daytoy alugar. Hintay yung arunan. Anya ti aramiden tayo, kabsat Ulimra. Sitang, siyak ti makamaw. Siyak lang, ti rumbang nga mapan iti dayjay alugar. Anya, Siyak, ti sumangoy ti dakas nga elemento. Bareng denggenak. Ijak met kayat nga dadakas ama pasamak ken ni Ador. Kaputan na singpet dayjay abaraw. kabsat Ulimra. Agpatulong ak itigayim kaw. Tapno makasublin ni Ador dito'y lugar tayaw. Nagbaknang kayo gayam, ayam. Pimalaso ti balayo. Ngam apay asi kalang tagnana ditoy. Sa dino tayan dagiti dadakkel mo. Agmay-may sa aklaan dito'y balay, Ador. Manipod ita, duwatan nga agnaed dito'y. Ayam, ay ayatan ka. Ay ayatan ka man, Ador. Kukwakan, iti agnanayo. Kapay asap sa pulan na, gayam alakay. Gayim ko nga ansisit. Nabayag apanawan na saan ta nagkita. Wan, gayam ko alakay. Nalapit anapatag tibagam kanya. Isa asinapol nak dito'y lugar apag nanaada. Kasapulak ti tulong mo. Gayim ko nga ansisit. Kasta ka di. Anya ti maipaay ko. Inala ti dakas nga elemento ti karobak abaro. Makalawasan na nagpukaw. Anya? No anya ti naramid kanyak iti ti dakas nga elemento. Isumot ti naramid na kan ni Ador a karobak. Iti lang duduogan na kayo ti nagpukawan na.
Anya, Iti na minsan, kat naturong munday dya lugar. Babaan iti pan nakabalinti dakas nga elemento. Itamat laang. Mapanta, iti lubong na. Uri ni Tata Ulimra, kat mapukpukaw matan kakadwa. Ay, hun nga rod, Laray. Nakita tayo lang nga nagturong iti kabakiran kan saan ba't na nagsubsubli diti lugar tayo. Anya nga tati aramidin tayo kakadwa. Ti babae nga ibagbaga ni Ador, kat saan atao, no di kat may isa nga elemento. Anyo? Day tati naudi nga imbaga kanyak ni Tata Ulimra. Ti kaayan ayat ni Ador, kat dakas nga elemento. Nagadwa prutas ti adda dito'y lamisaan. Ayam. Mangan ka, Ador. Agpapas ka mangan kadagiti prutas nga adda dito'y balay. Ayam. Agawid akpay ko may di balay mi. Nagmalmalama kon dito'y balay yo. Amang no sapsapulan na kon tinak. Ador, saan kan ang makaawid pa'y ijay balayo? Anya ti kayat mo asawain. Ayam. Iti lubong yo at tao. Makalawasan ang nagpukaw ka. Di ka maawatan, Ayam. Anya ka din ti bagbagham. Kat may sala nga aldaw nga dak dito'y balay mo. Apay nga katawa ka. Lubong iti kinadatdatlag. Tinangiturungakan ka, Ador. Anya? Ipakita, tipudpud no, alangak. Nagbalik tilangam ka. Nakabutbutang tilangam. Tangay simurot ka kanyak. Agbalin ka batan nga immortal. Saan? Ado, di imposible apasamak dito'y lubong ko. Pamarang lang, tinakita malangak ka na pintas. Inaramat ko tikas jay, tapno mapaayat ka, Ado. Saan? Saan na punno na ito'y? Nagayatak, iti lalaki. Huh? Ngampinainak. Sa anak ko mga agbalin adakas, no inayat nak ti mortal. Ulbod day dya lalaki ta pinanawan nak. Pangasim, isubli na kitilubong me. Saan ka? Nakas na elemento! Waya-wayam day ta mortal! Ha? Si kamanan ngan sisit! Katkadwam ni Olemrak! Balagan ka, dakas nga elemento. No di mo waya-wayaan day tao. Dakas di mapasamakan ka. Anya ka din ti mapaspasamak. Aramat! Di pa nakabalin ko! Tapno maparmak ka ngan sisit! saan? Di mon patuloyan dayta. Patayin kayo! Ipanubos na agar iti kinadakas iti kinaimbag. 100% ti aramatag apan nakabalin ko. Tapno maparmak ka. Babaan ti pan nakabalin ko akimat. Maurap ka adakas nga elemento. Ket di mo nriribukan pa'y dagiti tattao. Awanan ti dakas nga elemento. Lakay Ulimrak agayam ko. Nawaya kayon nga agsupli iti lubong yo. Agyaman kami kan ka. Gayem ko nga sisito na par. Naalilaw nak day dya sa iro. Diyak amo ti mapaspasamak kanyak. Adda kayo iti lubong ti kinadagdatlag. Adda dagiti imposible ang mapasamak. Saan nyo maawatan ang mortal? Ngam iti panagsubliyon iti lubong yo at at tao. Agbalinan agagangay ti amin. Ha? Uray ilawlawag ko kada kayo ti kinadagdatlag. Saan nyo matlaang ang maawatan? Aramat at ti pan nakabalin ko. Kat makasupli kayon iti lubong yo. Nay, nagsublimat lang ni Ador. Kan ni Tata Ulimrak. Dodot! Agyaman nak ititulong yo, Tata Ulimrak.
Jak amo ti mapaspasamak. Ador, nabiktima anak meten dayjay adakas nga elementaw. Ay, masaya ta. May sangaan si Siti timulong kanya. Tigayim ko ani an si Sito na par. Ita, nagpatulong akmanan kan kuana tapno maispal kalaeng. Agyaman kami kan kakabsat ulimrak. Awan anyaman na sitang. Ita, namimpinsanan na naggibos ti kinadakas dayjay ama nga lilaw. Awanan ti dakas nga elemento. Naparmak nga ro ti dakas nga elemento. Iti kaano man, saan arumingbaw ti kinadakas. Nabilbilag akalasag ti kinaimbag. Bueno obing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Isagani Boliser. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu amin.